Syalom ras selamat wari Minggu man banta kerina si ikelengi kami. Rikutken perdalanen waktu banci ka kita enggo ndungi Pekan Kebaktin Keluarga i bas tahun 2023 enda. Alu dem keriahen ukur ras pengataken bujurta man Tuhan, tetap sipindo gegeh gelah erlayas Kata Dibata si mpegegehi perdalanen kegeluhenta i bas paksa enda. Sope ipeseh kami renungen enda man banta kerina. Mari kita meminta kekuatan kepada Tuhan atas pertolongenNa, banci siangkai ras ngasup kami nehken kata enda. Ertoto kita. Kami la lupa ngataken bujur i bas keleng ate Bapa, i bas keleng ate si mbelin kal banci jadi ulu gegeh kami. Ajari kami lako erbelas kerna kebenarenNdu i bas Kristus kami erpengarapen ras tek man baNdu. Amen. Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti ibadah Mingguta wari enda, erpalasken kitab 2 Timotius pasal 4 ayat 6 seh ku bas ayat 8. Kata enda iogeken kami man banta kerina. Tapi aku enggo seh paksana ipersembahken, enggo seh paksana aku nadingken kegeluhen enda. Enggo kupala-palai asa ngasupku i bas perlumban e. Enggo seh aku ku garis batas janah enggo kucikep kiniteken e. E maka genduari enggo sikap pemere kemenangen e guna iendesken man bangku, e me rudang-rudang kegeluhen si ibereken Tuhan, Hakim si adil, si iberekenNa man bangku i bas wari e. Janah pemere e labo man bangku saja, tapi pe man kerina kalak si nimai kerehenNa alu erkeleng ate. Enda kata Dibata si iogeken kami, seh maka i bas kita ngikuti ibadah Minggu wari enda kekelengen kami, ibereken tema man banta e me kap, lit paksana nadingken kegeluhen. Mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Perpulungen kekelengen kami kerina, kalau kita berbicara tentang waktu, itu berkaitan erat dengan kesempatan. Setiap kesempatan si ibereken Tuhan Dibata i bas kegeluhenta, semua memiliki nilai yang begitu berharga di mata Tuhan. Uga kesempatan si ibereken Dibata enda man banta kerina, tergantung uga kita merespon daripada cara Tuhan bekerja atas diri kita, pribadi lepas pribadi. E maka i bas wari Minggu enda, sada pengajaren kembali kita terima, sada pendidiken kembali ibereken man banta, gelah kerina kita enda i bas perdalinen menuju kemenangen e, banci enda terdalanken kita kerina dahin perukuren, pengerananta, pencibalken kegeluhenta, sebagaimana kai si iarapken Tuhan man banta kerina. Perpulungen si ikelengi kami, mari kita melihat uga enda sada hal si perlu kal tetap igelem i bas kegeluhen enda. Gelah i bas kinata kehidupan yang kita jalani dalam kehidupan kita saat ini, ula sempat kita lari dari perjalanan bagaimana Tuhan menuntun kehidupan kita. Sebab penting kal si eteh bahwa adi kita i bas ndalani kegeluhenta enda, sieteh uga Dibata menuntun kita, memperhatikan kita, pasti kita mpekena ras mempersiapkan diri kita lebih baik lagi. Enda me si ipersingeti Dibata man Musa, gelah i bas pernyataan Tuhan, "Aku tetap Aku," sebagai pemimpin, sebagai Dibata si tuhu-tuhu man bangsa enda, bangsa ini tidak akan pernah lupa tentang pernyataan Tuhan siapa dirinya kepada bangsa Israel. Enda banci sioge i bas kitab Keluaran pasal 3 ayat 14. Pernyataan Tuhan erkelang-kelangken Musa enda menyatakan kemenangan, menyatakan bagaimana bangsa ini disertai, uga bangsa enda ikawali, ipimpin sebagai bangsa si memiliki hak yang mutlak kepada bangsa ini, gelah bangsa enda ula lupa kerna perbahanen ras keleng ate Dibata si mbelin i bas kegeluhenna. Sebab nggeluh manusia i bas doni enda, rikutken kecibal ras situasi si terjadi kekelengen kami, bisa saja kita melupakan Tuhan. Bisa saja kita tidak ingat akan kebaikan Tuhan, tapi kita selalu diingatkan gelah kita tetap enda mengingat siapa diri kita di hadapan Tuhan dan bagaimana cara Tuhan bekerja atas diri kita pribadi lepas pribadi. Bage pe bagin si peduaken iangkatken kami i jenda, e me i bas Kitap Kejadin pasal 5 ayat 1 seh ku bas ayat 32. Manusia si melala kal erbagena e tidak gampang untuk membawa mereka hidup setia di hadapan Tuhan. Sinursur Abraham si cukup melala e, melala manusiana, melala erbagena, melala perukurenna, melala sikap perbedaan yang terjadi di dalam kehidupan manusia yang begitu banyak. Tapi guna banci mbabai mpetangkas Dibata nandangi kerina biak-biak manusia si ragam-ragam macamna e, cara Tuhan bekerja itu membawa bangsa ini untuk menyatakan uga makana Dibata e menjadi pusat penyembahan. Cara Tuhan lako banci mbabai bangsa si erbage-bage e erkelangken Abraham, enda dengan cara Tuhan sendiri melalui Abraham, gelah bangsa enda ula melenceng i bas kegeluhenna, tapi menggiring kembali bangsa ini agar tetap percaya kepada Tuhan. Kiniteken si paguh nandangi Dibata, penandai si benar kerna Dibata, ini penting bagi kita erkiteken kai? Kegeluhenta bas doni enda hanya persinggahen ngenca. Kehidupan kita di dunia ini hanya sebagai penumpang kita bas doni enda, karena kehidupan kita yang sesungguhnya bukan di dunia ini. Lit pagi paksana si tadingken si nasana lit i bas doni enda untuk bisa kita memasuki kehidupan kekal yang sudah Tuhan persiapkan bagi kita. Alu bage kai harus sipersiapken dirita? Apa yang harus kita lakukan gelah banci kita atan untuk menikmati ras bengket ku bas keselamaten si enggo isikapken Dibata? Enda me si ipersingeti Paulus kepada Timotius, gelah Timotius pe enda menjadi anak rohani Paulus, menjadi rekan sekerja Paulus, perlu tetap erkelang-kelangken Timotius dibekali gelah arah kehadiran Timotius man kalak si nterem, Berita Si Meriah e tersehi ku belang-belang doni. Si pertama, strategis yang Paulus sampaikan kepada Timotius adalah Paulus melihat kemudaan Timotius. Biasa deh kam adi kalak muda denga, mesera kal enda mengendalikan diri, banci saja la terkontrol emosionalna ras si debanna. I bas masa kemudan enda bukan berarti sisi negatif si lit i bas kalak muda si ipake Paulus, tapi justru dia memperlengkapi orang muda si banci enda ipakeken kemampuan kelebihannya dari orang yang sudah tua untuk diasah, untuk dibekali, gelah ula masa muda e orang sepele dan menganggap enteng terhadap Timotius. I jenda me strategi yang dipakai oleh Paulus adalah membekali. Ibekalina Timotius, iajarina Timotius, iajukna Timotius, ikuatkenna Timotius, dia dampingi Timotius, gelah Timotius banci ijadiken sebagai anak panah si banci enda tepat sasaran tujuan pelayanan dan kehidupan Timotius. E maka si peduaken yang Paulus lakukan adalah membimbing rohani Timotius, gelah Timotius ula merasa dirina tidak mampu, dia tidak percaya diri, secara spiritualitasna dia tetap dibangkitkan dan didampingi, ras pe enda kerina dikendalikan oleh pengajaran yang benar, oleh kehadiran Paulus. E maka bagin si peteluken i jenda, engkai maka bage pentingna kal pendampingen, pendidiken si ibereken Paulus man Timotius? Karena seperti contoh pengajaran yang diberikan oleh Paulus kepada Timotius adalah ibaratna perjalanan kehidupan ini, nina Paulus, ibaratna kita enda masuk ku bas gelanggang pertandingan untuk meraih kemenangan. Ise saja si ikut i bas pertandingen e harus memahami kriteria-kriteria untuk mencapai kemenangan, harus memiliki niat dan tekad untuk setia ras disiplin berlatih, gelah tujuan untuk mencapai kemenangan lebih besar peluang untuk boleh kita peroleh. Hidup di dunia ini labo bagi ate-ateta saja. Hidup di dunia ini perlu ada bimbingan, perlu ada tujuan yang jelas. Hidup di dunia ini bukan untuk dunia ini saja hidup kita, Tapi kehidupan di dunia ini sebagai sarana proses si idalani kita untuk sitadingken pagi kegeluhen bas dunia enda, guna ndatken sada hadiah kemenangan i bas Tuhan. Bagenda me ikataken Paulus kepada Timotius tentang keselamaten si enggo enda idalankenna i bas perlumban e. E maka Paulus ngatakensa man Timotius, "Aku genduari enggo ipersembahken guna ngaloken kemenangen." Nilai-nilai persembahan guna ndatken kemenangen bukan berarti menunjukkan bahwa segala sesuatu yang diperoleh oleh Paulus adalah hasil usahanya sendiri. Tapi dia memberi diri melakukan apa yang dikehendaki Tuhan, sehingga proses kehidupan Paulus enggo enda menuju ku bas tingkat tujuan kehidupan bersama Tuhan. Perjalanan kegeluhen Paulus banci saja kita sendiri pe memahami bagaimana gigihnya dia ketika dia bertobat dan menunjukkan iman yang sejati kepada Tuhan. Seh ke luar biasana me bage. La enda setengah-setengah, la enda berpura-pura, la enda rolih-olih kehidupan yang dia tunjukkan. Adi enggo bertobat, menerima Kristus i bas kegeluhen, selamanya dia pegang iman yang sejati kepada Tuhan. Ulihna kai si idah i jenda? Ibereken me rudang-rudang kebenaran e ku bas kegeluhenna. Tujuan Paulus juga kepada Timotius seperti itu, agar Timotius mengerti tujuan kehidupannya secara pribadi dan apa yang dia imani membawa orang lain mengerti akan kehidupan yang seutuhnya untuk memperoleh kebenaran daripada pemberian Tuhan. Jadi nggeluh i bas kebenaran e, e me guna ndatken keselamaten i bas Dibata nari. Keselamaten si ibereken Dibata enda pagi sialoken i bas kegeluhen si tuhu-tuhu ras Dibata. Jadi ula erkite-kiteken doni enda si man tadingenken enda, kita hilang kesempatan menerima hadiah yang sudah Tuhan persiapkan kepada kita. Bagenda me kata enda ibabai kita kerina kekelengen kami, gelah i bas kita ngikuti lakon persadan si badia i bas minggu enda, banci nambahi kiniteken si paguh, memperobahi lagu langkah yang lebih baik lagi di hadapan Tuhan, karena saatnya kita akan meninggalkan segala kehidupan di dunia ini untuk mencapai kehidupan bersama keabadian dalam Tuhan. Sebab inganta la bas doni enda, tapi inganta si tuhu-tuhu enggo sikapken Dibata man banta kerina, si pesikap kiniteken pengarapenta man Tuhan, gelah atan pagi kita ngianisa. Selamat mengikuti ibadah Minggu wari si sendah. Tuhan Yesus memberkati, tetap semangat dalam kasih Tuhan. Ertoto kita. Kami ngataken bujur i bas keleng atendu ras lias atendu si nemani kami, Tuhan. Pasu-pasu kata enda gelah jadi sada renungen si mbages, banci ipakeken kami, iimani kami, menguatkan iman kami dan pengharapan yang sesungguhnya kepada Tuhan. I bas Kristus enda pertoton kami. Amin.